So maglingaw-lingaw ta kanta ta gamay mga idol, pang good vibes lang mga idol. So ang title ani bisag unsa pa ka kabuutan ila kang kontrahan. So ingon anin siya mga idol. Bisan unsa pa ka kabuutan ila kang kontrahan kay sayo pra ilang makit-an bisag dili nimo binuhatan. Kay ang ilang gusto maglagot nimo ang mga tao isalig lang sa Ginoo kay ang grasya naa nimo uso na gyud karon ilara kang gamiton tungod manggod nimo nga buutan ra ka kaayo daghang walay batasan igura kang pahimuslan pero bisan buutan ka kontrahon lang gihapon kanila uso na gyud karon kwarta ray pangitaon pero kung pobre ka yanu-yanon ra kanila dali ra kaayo ang karma maong karon pag-ampo na bahala na ang Ginoo, maoy mo protekta nimo. Oh yeah.